Паян «Агростартап» гранта тивӗҫес текенсенчен документсене йышӑнмалли юлашки кун. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе конкурса 50 ытла заявка тӑратнӑ. Пулӑшӑва тивӗҫнисен ячӗсем ҫитес вӑхӑтра паллӑ пулӗҫ. «Агростартап» гранта ҫӗршывра 2019 ҫултанпа параҫҫӗ. Пирӗн республикӑран пӗрремӗш илекенӗсенчен пӗри Тӑвай районӗнчи Евгений Новиков фермер. Укҫапа вӑл мӗнле усӑ курнӑ тӗплӗнрех сюжетра каласа кӑтартатпӑр. Эпир ҫитнӗ чухне хуҫалӑхра ӗҫ вӗрет. Рабочисем шыври чӗрчунсем валли ҫуртсем ӑсталаҫҫӗ. Евгений Новиков вара пулӑсене апат парас тесе ӑшталанать. 4 бассейнра 19 000 яхӑн аркай, форель ҫитӗнет. Пулӑсене кунне темиҫе хут апат ҫитереҫҫӗ. Малтан вӗсене валли ҫак гранулӑсене Финляндирен туяннӑ пулсан, халӗ хамӑр ҫӗршывра кӑларнисемпе апатлантараҫҫӗ. Евгений Новиков виҫӗ ҫул каялла ӗҫе пуҫӑннӑ. Тахҫан ферма пулнӑ вырӑна йӗркене кӗртме пуҫланӑ вӑл. Пулӑ ӗрчетме халӗ кунта мӗн кирли йӑлтах пур. Бассейнри шыва насуспа уҫласа хӑвалаҫҫӗ, тасатаҫҫӗ, кислородпа пуянлатса тӑраҫҫӗ. Ӑркай сивӗ те таса шыва килӗштерет. Ҫакна шута илсе хуҫалӑх юнашарах скважина чавнӑ. Пулӑ ҫитӗнтересси пӗрре те ҫӑмӑл ӗҫ мар. Ӑна та вӑхӑтра апатлантармалла, чир-чӗр ҫулӑхасран асӑрхаса тӑмалла. Шыва янипе ҫеҫ пулмасть, тет Евгений Новиков. Сӑмах май, хӑй вӑл ҫак ӗҫе ятарласа вӗреннӗ. Ача чухнех пулла ҫӳреме юратнӑ Евгений Геннадьевич. Пенсие тухсан вара ҫар ҫыннин пулӑ ӗрчетме вӑхӑт тупӑннӑ. Ал-ура ҫавӑрса яма «Агростартап» грант пулӑшнӑ. Ял хуҫалӑх министерстви ирттерекен конкурса хутшӑнса Евгений Новиков 2 миллион тенке яхӑн ҫӗнсе илнӗ. Районта ун проектне хапӑлласа йышӑннӑ. Фермер хуҫалӑхӗсем нумай ӗнтӗ. Но кун пек Евгений Новиков пек аквакультурӑпа ӗҫлекенни, пулӑ ӗрчетсе ӗҫлекен ҫынсем ҫук. Куратпӑр, 4 бассейнра пулӑсем ӗрчетет. Пӗлтӗрхи ҫул кӑна вӑл 2 тонна пулӑ туса сутнӑ. Кӑҫал хӑйӗн объемне ӳстересшӗн вӑл. Ҫулталӑкне Евгений Новиков 50 тонна таран ӑркай туса илме пуҫласшӑн. Пулла ҫавӑн пекех тӗтӗмлесе, консервласа сутма палӑртнӑ. Халӗ хуҫалӑхра чӗртавара тирпейлекен цех ҫӗкленет. Ҫак бассейнсем те ҫывӑх вӑхӑтра пулӑпа тулӗҫ. Вӗсене ҫӗртме уйӑхӗнче туса пӗтерме палӑртнӑ. Халӗ шӑпах кунта строительсем вӑй хураҫҫӗ. Пӗтӗмпе ҫакнашкал 50 бассейн пулмалла хуҫалӑхра. 11 бассейн ҫитсемпе хатӗр, а кунта 22 бассейн тепӗр эрнерен хатӗр пулаҫҫӗ. Вӑхӑтрах материалсем килсе параҫ, мӗскер ҫитмест, вӑхӑтрах килсе параҫ. Пулла вырнаҫтарас тӗлӗшпе йывӑрлӑх пулмалла мар, тет фермер. 2 тонна ӑркай сӑмахран республикӑра часах саланнӑ. Ыйтакансем вара чылайӑн. Ытларах туса илме пуҫласан ытти тӑрӑха та ҫул уҫма май килӗ. Ӳркенсе ларас ҫук, ӗҫлемесӗр сӗрекене пулӑ кӗмест, сӑмахне тӑсать Евгений Новиков. Сӑмах май, вӑлчаран сутлӑх пулӑ тӑвиччен сахалтан та ҫулталӑк та 3 уйӑх иртет. Черетлӗ тавара лавкка сентрисем ҫине кӗркунне ӑсатма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов.